Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe Kchusoyang ni kautma salai phima ri khaphang uaingsouhmo le bsa rao no phrung ye tuisamo ni kautma skou. Chung brekhe bsa rao no chung phrung ye tuisa nai. Tini chung naisuh ye salaima le Jihudi rao ba Jews rao brekhe brao ni bsa rao no phrung ye tuisa phi. Abo no chung naihoih ye chung snunglaima sei. Tini ni kautma bari nangthouhmo se nang no ang kaba ou. Bo video no yaphang chiyom chu dothouh ri ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, chung si ou, purthimbi manang wo chung nai ha sing khe Jihudi rao suh gyan nang kroi. Singruma nang, gyan nang, chachuh ongnaima. Akhe somaj no tui tongnaima, culture no tui tongnaima pho brao sei. Bodei khe se brao ni sahka wo Kchusoyang Isor ni asirbad thuh ou. Chung nai ha sing khe nouh ne Jihudi rao ni bsing yo famous, famous ongnaima gbangma brouh tong ou. Albert Einstein hinaiha scientist, Nobel Prize mai tongnaima. Bung pho Jihudi sei. Amang thouhphi ya bo atomic bomb, bo nuclear bomb no snamnaiha Julius Robert hinaiha. Bung pho Jews sei. Bodei khe se chung nai mi sing khe, bodei khe famous, famous ongnaima tre gbangma tong ou. Bo Facebook chung thungmo, bo co-founder pho Mark Zuckerberg hinaiha pho, bung pho Jews sei. Khe mang thouhphi ya bo Google. Bo Google wo chung jeba je search khe chung naimo ma, bo ni co-founder pho Jihudi sei. Bodei khe se tre gbangma famous, famous ongnaima brouh rao Jihudi rao sei, Jews rao sei. Bodei khe brao ni sahka wo asirbad, bodei khe Kchusoyang Isor ni asirbad thuhmo, abo bsa rao no brao ni mma-mpha rao le brekhe phrung ye tuisa phi. Chung nai le ma sei. Tma mi sing khe, Isor ni kauthai, Kchusoyang Isor se Jihudi rao no phrung ye tuisamo tong ou. Nrao ni bsa rao no brekhe phrung ye tuisa nai, abo ni blueprint, phrungmungma brekhe phrung nai, abo joto rao Kchusoyang Isor se brao no phrung ou, Jihudi rao no. Are mi se brao ni bsa rao no lama kaham wo brao phrung ye tuithimai ou. Phrungmung kaham brao phrungmaimo le Kchusoyang Isor bsaoh se brao no phrung ye tuisa di, are hing ye kau rimo rao tong ou. Chung phai di abo kautang pore chung le gana. Tuimung ni snammo bsung 36 ni tang 6 chi tang 7. Akhe tini ang nung no kau rimo kauthai rao nini bkha wo ma toing nai. Akhe nrao ni bsa rao no nrao abo kau rao no khasaih khe ma phrung nai. Akhe nrao nouhsing achouh phuh wo, lama hing tong phuh wo, nrao thusing phuh wo, akhe thumo ni bahcha phuh wo, abo rao no sa ye ma khnari nai. Bodei khe se Kchusoyang Isor bai khe ye Jihudi rao no le kau ri ou. Nrao ni bsa rao no panda nrao kma ma khe nai. Phrungmung kaham Kchusoyang Isor phrung tong ou Jihudi rao no. Isor ni kauthai rao no nrao skang bkha wo ma toing nai, are. Nrao skang ma snung nai, Isor ni kauthai rao no. Abo snungmo ma nung skang bkha wo toingpai khe, abo kauthai rao no, nung snungmo ma rao no, nini bsa rao ni sahka pho ma phrung nai. Je phuh pho, je thing pho hem se. Lama wo hing tong phuh pho, achouh phuh pho, nouhsing achouh tonglai phuh pho, thusing phuh wo, thumo ni bahcha phuh wo, khachaih khe ma phrung nai. Are mi yo chung uaingsouhma le kma Bible wo chung nuh ha sing khe, mai ou, Kchusoyang Isor se Jihudi rao no lama phnuh ri tong ou. Nrao ni bsa rao hamnai ha sing khe, nrao ni bsa rao kau lanaima brouh kaham ye bahchanai ha sing khe, nrao bodei bodei khe phrung di. Are ye Kchusoyang Isor se phrungmung kaham Jihudi rao no phrung ye tong ou. Are mi se Jihudi rao abo phrungmung kaham no je la ye, sasaoh ni bsa rao ni sahka wo samung phrungnai rao le, abo bsa rao le ham ye no bahcha ou. Are mi tini chung nai le ma le, Jihudi rao bsa rao no brekhe phrung, abo mungbroi bthaima no tui ye chung nai le ma chung khe na. Jihudi rao brao ni bsa rao no phrung ye tuisamo, brao brekhe phrung ye tuisa phi tong. Four point no chung tui ye chung sa le ma chung khe na. Nai di, keha ma le tma hing sing khe, Jihudi rao le, brao ni mma-mpha rao le, brao ni bsa rao ni sahka wo mungha hamya sa ya, himba srabo se ri ou. Mpha le brao ni bsa rao ni sahka wo Sabath boi yo, brao leihingmo sal Sabath. Abo Sabath sal boi yo se mpha le bsa ni bkhrouh wo tang ye, abo bsa ni sahka wo asirbad srabo kauthai no sa ou. Ma mi sing khe Bible wo se Kchusoyang Isor sapai tongmo tong ou. Bo kau samo bo slái le je ma tang ya. Bo slái le, slái ni deing yo se chung sakhlaimo ni deing yo se thanng yag naima bai thoi yag naima tuibi ou, are hing ou. Phai chung Bible kautang pore chung khlai gana. Mti kautma sungchi chaih ni tangkhol phehha. Thoi yag naima bai thanng yag naima le bislái ni phaing yo se. Abo no ham yag nai le abo ni bthai ma chánai se. Ro pore khe srai khe mai ha. Thoi yag naima bai thanng yag naima ni phaing le bislái yo se, mkhu ni bislái yo se tong ou, are hing ou. Je brouh abo ham yag nai rao le bthai kaham ma chánai se. Abo le tma hing sing khe, abo bislái no je brouh kaham khe phrungkhlainai rao le abo ni asirbad thuh nai se. Yar mi se Jihudi rao le sa ou, mma-mpha rao samo ruh wo se bsa rao le asirbad ong ye bahcha ou. Mma-mpha rao samo kauthai bsa rao ni sahka wo nang ou. Yar mi se ro chung uaingsouhma le kma hing sing khe, Jihudi rao le, tei pho no chung salai ha. Abo mpha le bsa ni sahka wo kauthai kaham, srabo kauthai no sakhlai ou. Sabath sal boi ye brao le hingmo sal wo nouhkhong wo choha khe ye bsa rao ni sahka wo mpha le bkhrouh wo tang ye bsa rao ni sahka wo srabo kauthai sa ou. Khe abo srabo kauthai le tma phi sing khe, Bible wo se phruhmo tongkhouh phi ou. Phai chung Bible kautang pore chung khlai gana. Tukesmaimo bsung 36 ni tangkhol phehbroi ni chi yo tangkhol phehdo. Kchusoyang nung no srabo ri thou, akhe drao toing thou. Kchusoyang se karakhlai ri thou, bini muhkhang nini sahka wo, akhe uaingsouhkhlai thou nini sahka wo. Kchusoyang bini muhkhang tuisa ye nini sahka wo naikhlai thou, akhe kchangma khe toing thou. Bo kautang bai khe se. Bo kautang le aokchai rao brouh rao no brekhe ye srabo re nai. Benediction prayer se bo. Srabo re mani kautma, kautang. Kchusoyang Isor phrungmo se. Aokchai rao Israel jati no brekhe srabo re nai. Abo kautang, abo benediction prayer no se Jihudi rao ni mma-mpha rao le brao ni bsa rao ni sahka wo srabo ri ou. Bo kautang no pore phlai se. Bodei khe chung nai mi sing khe Kchusoyang Isor se bsa rao no brekhe srabo re nai, brekhe khe nai, pah sapai ripaimo tong ou. Abo ruh wo je brouh samung wo phrangnai rao le, Kchusoyang Isor phrungmo ruh wo je brouh samung wo phrangnai rao se, brao ni bsa rao se ham ye bahcha ou. Yar mi se Jihudi rao le brao ni bsa rao ni sahka wo kau hamya sa ya. Ro chung pore khe mai le na, bislái wo se phaing tong ou, thoima lama bai thanng nai lama. Yar mi se Jihudi rao ni mpha le bsa ni sahka wo kau hamya sa ya, ba srabo se ri ou bara. Srabo se ri ou. Bo se chung ro are khe uaingsouh ni gana. Chung mma-mpha ongnai rao, chini bsa rao sahka chung gingsa ye kma sa, batismai ou, ktu ou, jemon mo kau sa ou, sarai ou hing chung. Tre tre brouh rao bai khe thepha sa ou. Hangkopha ni bsa rao le khe cha chuhpai ha. Nung le nathal, nung le suila se ong ha. Bodei khe chung brao no sakhlaimo kauthai, nathal chánai se, suila chánai se mungma, abo kauthai mangna thanng ya. Ro chung pore khe srai khe mai le na. Brouh ni mkhu ni bislái wo se thanng yag naima bai thoi yag naima tong ou. Are hing ou. Yar mi chung chini mkhu ni baihkhlaimo chini bsa rao ni sahka wo hamyama kauthai baihkhlai tong mi sing khe, abo hamyama no thuh ou. Soitan se abo hamyama kauthai no yachaoh ye la ou. Yachaoh la se abo nung sakhlaimo kauthai no nini bsa ni sahka samung wo phrang ou. Nung le pao ye pho thanngmai ou. Nung gingsa ye bsa rao sahka kau hamya samo, batisma hihmo, sarai hihmo ma, nung le pao ye pho thanngmai ou. Soitan le abo no khrah khe khna ruh se abo kauthai no nini bsa ni sahka wo samung wo phrang ou. Yar mi se chung tikna nang ou. Jihudi rao le brao ni bsa ni sahka wo kau hamya bai khe sa ye ktu ya, phrung ya, batisma ya, sarai ya. Himba kau kaham bai khe se tei bo chung salai ha, Sabath boi yo bar ni waiha le brao nouh wo achouhlai ye, bsa ni sahka wo mpha le yak tang ye se srabo prarthana tang ye brekhe brao no srabo ri nai, abo pho pah Bible kautang Kchusoyang Isor phrungpai rimo kautang tongpai ou. Abo ruh khe se bsa ni sahka wo srabo prarthana ri ou. Bodei khe se Isor ni kauthai bai khe ye phrung ye tuisa mi, abo bsa le ham ye no bahcha ou, abo Jihudi ni bsa le ham ye no bahcha ou. Bo se chung uaingsouh nai gana chini jati wo le, chung le sarailaimo sroh se bsa rao no sagi sa khe sarai yo ktu ou. Nung le chánang nai ya, nung le hamnang nai ya, nung le suila se, nung le ar se, ar se hing ye hamyama bai khe chung batisma hih ou. Abo joto se mangna thanng ya. Slái kaukhlai hingmo abo slái mangna thanng ya. Abo mthaima kha se sasaoh ni bsa ni sahka wo hamyama khe bahcha ou. Yar mi chung uaingsouh naima le kma, chung mpha ongnai rao, chung le bsa rao ni baoh panda keha duari se. Duari se. Ang kma kauthai sa hoih tong, abo kautma pura ong nai se. Yar mi se Bible wo chung nai khe nuh ou ne. Bible wo chung nai khe nuh ou Isak sung rao bini bsa ni sahka wo srabo ri ou. Abo dei kheno abo srabo taoh jora pho pura ong ye tong ou. Jakob bini bsa ni sahka wo Israel 12 panji sungchinoi sahka wo Jakob bung srabo ri ou. Abo dei kheno taoh tho Israel ni sahka wo srabo thuh ye tong ou. Mousi Israel jati rao ni sahka wo srabo ri ou. Abo dei kheno taoh tho achouh nai mi sing khe Israel jati rao ni sahka wo srabo thuh ye tong ou. Bo khe se Bible wo pho chung nai mi sing khe mpha ongnai rao le bsa rao ni sahka wo srabo ri phlai tong ou. Abo srabo rimo le kmai sing khe taoh tha pura ong ye tong ou. Abo no Bible scholar le sa ou, mma mpha rao le bsa rao ni baoh panda wo le duari khe se Kchusoyang Isor snam ye tong ou. Nung kma kauthai no sakhlai nai, nung kma kauthai no phrungkhlai nai, abo ruh se bsa le bahcha nai. Bsa ni future no nung duari ong ye se, nung mpha duari ong se sa ye tong ou. Are mi se chung bsa rao ni sahka wo chung kau sakhlaimo ma chung tikna nang ou. Jihudi rao le je sa pho bsa rao ni sahka wo hamya sa ya. Brao hamya tangphi tong pho, brao ni bobisot future ni baoh panda le kaham no se srabo ri ou. Abo dei kheno kaham ya bo bsa bahcha ou. Chung le sa hamya ong khe, sa samung hamya tangmo nuh khe, sarai thanng ou, ktu thanng ou, phrungmung hamya bai khe phrung ye thanng ou. Bo dei kheno chini bsa phrungmung hamya phrungmo dei kheno bahcha ye thanng ou. Yar mi se chung mpha ongnai rao, chung le bsa ni baoh panda duari se chung tikna nang ou. Knoima le tmai sing khe, knoima le Isor ni kauthai no asuh jora wo ktuima khe ongma, akhe brom rima no Jihudi rao le phrung ye tuisa ou. Isor ni kauthai ktui khe ongma no brao phrung ou. Isor ni kauthai no brom rima no Jihudi ni mma-mpha rao le phrung ou. Abo le brao brekhe phrung sing khe, ake phuh wo le, brao ni bsa rao bosi 2, bosi 3, bosi 4 ká khe, slate lai ye aro chalk bai khe Isor ni kauthai rao no soi ou, ba Bible ni kautang rao no, sasro ni kautang rao no soi ou. Abo soipai khe aro piyam toi lu ye abo no slaoh ri ou. Slaoh ri ye, mpha sa ou bsala no, ba bsayouh phung thou. Abo Isor ni kauthai ba tui de tui, are hing ye swunng ou. Asuh khe brao salai ou. Betha ktuima slei, are hing ye piyam toi ba ktuima slei, are hing ye brao sa ou. Bodei khe se Kchusoyang Isor ni kauthai no asuh khe ktuima, kthauma khe ye phnuh ou, bromnang khe ye phnuh ou. Abo dei khe brao khephlaimo, brao are khe tong ya. Isor ni kauthai yo stom se brao abo ma practical no brao, brao ni bsa rao sahka wo apply khe ou. Phai di abo kautang no pore chung nai gana. Kuarenai Rchamung lombor 100 lombor 19 ni tang 103. Nini kauthai rao busuh hu ang tiaoh ye ma chá. Aini mkhu wo abo le piyam toi ni slái ktui ou. Ro pore khe srai khe mai ha. Nini kauthai rao busuh hu ang tui yag ye ma chá. Betha tui yag ye ma chá, Isor ni kauthai no bsa jora ang tui yag ye ma chá. Abo nini kauthai rao le piyam toi le pho betha ktui se, betha kthao se. Are ro chung pore khe mai ou. Bo kautang no khosa se. Sasa ni bsa rao no Isor ni kauthai le asuh jora ktui, asuh jora kthao, asuh jora groingnang khe ma no practical wo phnuh ou. To khe Jihudi rao brekhe khe sing khe, keha paper wo Isor ni kauthai rao print khe ye, Isor ni kau ni mmung rao no print khe ye, khe abo no revolution khe ye se, sahka wo abo piyam toi no lu ye slaoh ri ou. To khe dei khe ou. Slaoh ri se sa ou. Isor ni kauthai breng tong ba. Khe khe abo piyamtoi no ma slaohmo ba, ktuima no hing sa ou brao, kthaoma se. Bodei khe se Jihudi rao le brao ni bsa rao ni sahka wo Isor ni kauthai no asuh jora wo priority ri ye, nangthouhmo khe ri ye, betha Isor ni kauthai le ktui se, betha kthao se, betha nangthouhmo se, chung brom ri ni nang ou hingmo ma rao no practical wo phrung ye tui sa ou. Ma mi sing khe sasro se chung mai mi. Isor ni kauthai le bsa jora ktui khe ma chá, piya mtoi le pho ktui ou, are hing sa ou. Bodei khe se asuh jora wo Jihudi rao le Isor ni kauthai no, brao le nangthouhma khe tui sa ou. Ma mi Isor ni kauthai se phrung tong ne. Tei bo chung pore le ha le khe, aini kautma rao nrao bkha wo ma toing nai. Akhe nrao thaoh ya, nrao ni bsa rao no pho khachaih khe ma phrung nai se. Nung achouh tong phuh wo, lama hing tong phuh wo, thusing phuh wo, thumo ni bahcha phuh wo, jephuh pho nrao ma phrung nai se. Are hing ye Kchusoyang Isor kau rimo dei kheno Jihudi rao le abrao no follow khe samung wo phrang ou. Isor ni kauthai no chraiphang sni ching se asuh jora ktuima, asuh jora kthaoma. Chung pore nai nangmo, chung si nai nangmo, Isor ni kauthai yo tongkhouh nai nangmo hingmo ma no chraiha rao no chraiphang sni ching yo bkha ha ri ye phrungsuh ye tuisa bi ou. Taoh le chung kma khe phehnai hala. Bo Jihudi rao dei khe chung chini bsa rao no piyamtoi lui ye slaoh ri phi ya pho, chini bsa rao no Bible ni kautma rao no kthaoma ktuima khe chung pho siri ye phnuh ri nang ou. Chung bodei khe mai ou. Chung mma-mpha rao Bible quiz snam ye, question snam ye, chraiha rao no sungmai ou. Bo answer no nrao samai khe nrao no ang chocolate chári nai. Bodei khe brao no Isor ni kauthai yo tuisehma, Isor ni kauthai no nangthouhmo khe latma khe, chung brao no jater jat khe ye chung brao no Isor ni kauthai no khatongma, hamyagma khe chung brao no phrung ni tuisa ni nang ou. Bible quiz chung snam nai nang ou, nai di. Chung Bible quiz snam nai ha sing khe, ang mma, ang mpha se skang sasro krung ong ni nang rao ne. Ang se Bible ni kautma no si ya, ang se pore ya tong sing khe, brekhe ang Bible quiz snam ye aini bsa rao no phrungmai ni. Are se tei pho chung pore le ha, Kchusoyang Isor Israel jati no skang samo le, bo aini kau tang kauthai rao nrao se skang bkha wo ma toing gra nai, nrao se skang ma snung ga nai, are hing ou. Are mi chung mmangnai rao, chung mphangnai rao, chung bsa jora wo sasro ni kautma no chung se skang Isor ni kauthai no tui yag ni nang ou, thao yag ni nang ou, khatong ni nang ou, brom ri ni nang ou. Chung skang brom ri ye khatong khe se chini bsa rao no pho khatong ri ni chung phrungmai nai. Bible quiz snam mai nai chung. Are mi chini bsa rao no chung best ni best study Bible rao chung ri ye brao no phrungmai ou. Bodeima joto rao bai khe se chung Isor ni kauthai no brao no khatong ri man jila kau bai chung technique tuikhlai ye brao no phrung nai se. Ami Isor ni kauthai se kthang. Bua bai ni ma sing le pho gbu are hing ou. Bikreing bai pekchao dei akhe phola no torko lai phari nma Isor ni kauthai ni se. Bodeima kauthai rao no se chung chini bsa rao no thao yagmo ma, khatong ri ni mchumo ma khe chung phrung ye tuisa ni nang ou. Brao no chung bodei khe saohthaih ye chung phrung nai se. Isor ni kauthai no khatongma panda wo chung brao no lama phnuh ni nang ou. Bo chini nangthouhmung thaima rao se. Tma mi sing khe chung uaingsouhma le kmai sing khe bo chraiha rao ni bkha kphoih yo Isor ni kauthai butloi klái nai se. Abo klái khe se, Isor ni kauthai brao ni bkha kphoih yo butloi kaham klái khe se bthai kaham thai nai. Are ang sing khe thaimai ya. Isor ni kauthai brao ni bkha kphoih wo Isor ni kauthai ni kolomtoi gba re nai se. Yar mi se brao no Bible ni kautma no snungma, khatongma, tui yag ye, thao ye chátma panda wo chung brao no lama phnuh ni nang ou. Khe bo pai khe, kethamma point khe, Jihudi rao brao ni bsa rao no brekhe phrung tuisa hing sing khe, bar mitzvah bai bat mitzvah hingma keha tuimungma tong ou. Bar mitzvah hingmo khebu chla rao no khemo ma, akhe bat mitzvah hingmo khebu broi rao no khemo ma se. Abo le tma hing sing khe, Jihudi rao ni bsa rao se 13 bosor ká thanng khe, arphuh se abo bar mitzvah akhe bat mitzvah no khe ou. Synagogue kuarenouh wo tinang ye, are khebu taoh wo somi khebu bo Western world wo, aro tinang se keha tuimungma pura khe ou abo bar mitzvah, bat mitzvah. Abo tuimungma le tma hing sing khe nai di, brao se 13 bosor ká thanng khe chraiha rao. Asuh khe mma-mpha ni phrungmungma ni daito yakmar kroi kha. 13 bosor ká thanng khe abo chrai bsaoh se, bung saoh se, dosa ong ha. Jeba je khe pho abo chrai bsaoh se dosa ong ha, ar se. Pap khe pho abo chrai bsaoh se dosa ong ha. 12 bosor ni jora le abo mma-mpha ni tola se, abo bsa rao le. Mma-mpha phrungmo, mma-mpha buzaimo, aro bsing yo se torsa ye lausa phai nai. Pap khe phinang pho mma-mpha se dosa. Bo se 13 bosor ká thanng phuh le bung sasaoh se accountable ong ha. Pap khe khe. Akhe spiritual wo pho, Kchusoyang Isor ni krunglaimo wo pho, sasaoh ni saoh kuthe ni yakmar se ong ha. Abo dei khe se broi khe bat mitzvah, chla khe bar mitzvah hing ye, 13 bosor ká phuh khe abo tuimungma no brao khelai ou. Arphuh no mpha mondoli ni buskang wo bahcha sa ou, Bo aini bsala, bo aini bsayouh, 13 bosor ká ha. Pura mature ong ha taoh le. Are mi taoh le bung sasaoh se accountable ong ha. Kchusoyang Isor personal relationship krunglai thing pho bung sasaoh se ong ha. Akhe samung hamya tangphi pho, pap samung tangphi pho, abo ni dosa le bung sasaoh se ong ha. Chung bung no phrung nai, abo final decision le bini saoh kuthe se ong ha. Abo dei khe se mpha arphuh wo abo bsa ni yakmar daito no sakhouh khnari ou. Bini yakmar paimo no. 12 bosor jora le mma-mpha se. Nai di, abo 12 bosor pho Jihudi rao le brao mma-mpha rao baohlai lalai ou. Bohouh tong phuh nching yo 6 bosor jora khe mma ni daito se. Akhe 6 nching yo 12 bosor khe mpha ni daito. Bori khe se brao baohlai lalai phi ou rao pho. Bsa rao no phrung ye tuisama ni yakmar. Are mi abo joto 12 bosor pai 13 bosor khe mpha bahcha sa ou, taoh le aini yakmar pai ha. Taoh le bung sasaoh se ong ha. Bung se accountable ong ha. Are ye mpha bini yakmar pai ye, abo bsa ni yakmar bung sasaoh ni decision lama, bung daito maimo no sakhouh khnari ou. Khe arphuh no abo bsala pho ba bsayouh pho, bung pho bahcha ye smai tang ye, Isor ni kauthai no smai tang ye sa ou, Aini family ni mmung ni baoh ye ang mung hamya khe ya. Akhe Kchusoyang ni buskang wo ang bom khlai ye, thoi ha ni ang Kchusoyang Isor no ham yag ye maya chá ye tongnai se. Are ye mondol ni buskang wo bung pho kose ye bung pho smai tang ou. Bodei khe se abo chraiha ni bini sasaoh ni yakmar tongmo daito tongmo no yaphaih ye ri ou 13 bosor ká khe. Taoh le ang sasaoh se accountable ong ha jeba je samung tang pho. Are hing ye se yaphaih ri ou. Bo se ro chung are khe uaingsouh ni gana chung le kma phi. Chini bsa rao 18 19 bosor káphai tong pho se prarthana se khe rungphi gra ya khou. Bible se pore rungphi ya khou. Bible wo bsa boi ka, abo se siphi gra ya khou. Chung ni gari chung uaingsouhma. Chini bsa rao asuh jora wo daito sara. Asuh jora wo spiritual wo Kchusoyang Isor krunglaimo wo daito sara ong ye tong ou. Jihudi rao 13 bosor ni se brao le tikna lasa thanng ha mo ching khe brao le. Brao sasaoh saoh kuthe se. Taoh le ang se Kchusoyang Isor bai krunglaimo panda wo personal relationship, taoh le ang se build khe ye snam ye tuisa nang ha. Are se brao le brao saoh se daito lasa thanng. Chung le are ya. Houhgra ktorma ong tong ye se prarthana se khe rungphi gra ya khou, mma-mpha se prarthana khe tong khou, mma-mpha se phrung tong khou. Bodei se daito sara, sasaoh le daito sara khe se ong ye tong ou. Yar mi se chung uaingsouh ni gana, chini bsa rao no chung brekhe phrung ye tuisa tong. Lord's Prayer se, Probhu phungmo prarthana se chini bsa rao 12 13 bosor ká thanng pho, 19 20 bosor ká pho rung ya kho khe ye tong ou. Bodei khe ongmo ma rao chung uaingsouh naima le kma, ang mma-mpha ni daito se. Chung se bar mitzvah, bat mitzvah no chung follow khe phi ya pho, abo tuimungma no chung yachaoh la phi ya pho, chung brao no 12 13 bosor ká khe, brao ni baoh panda wo daito ongma no chung phrung ye tuisa ni nang ou. Taoh le nrao sasaoh se houhgra ong ha, tor ha. Kchusoyang Isor personal relationship wo pho nrao sasaoh se daito ong ni nang ha. Nrao Bible pore nang nai, prarthana khe ni nang nai. Abo dei ma rao no yapri se ni nang nai hingmo ma rao no chung brao torsa khe, lausa khe chung phrung ye tuisa nai se. Bo se 12 bosor, 13 bosor pho chung se mai tui ye, hiao phi mi hing ye mai tui ye chári tong ou. Bodei ma rao chung slái ni nang ou. Bodei khe Jihudi rao ni phrungmungma rao no pho chung uaingsouh ni chung bari nangmo bthai ma se. Akhe last kebroima point, abo le tma sing khe, Jihudi rao le nouhkhong wo personal room tong ou brao le. Nouhsingkho wo personal room. Aro le sudu mungha pho kroi prarthana khemo ma, Kchusoyang Isor no aisamo ma nouh se. Aro se brao bsa rao ni baoh panda wo Isor no aisa ye prarthana khe phlai ou. Personal room tong ou brao le. Bodei khe chung pho nouhkhong wo chung personal room snam ye tongmi khe bari ham ou. Snam phi mai ya ong pho, chung nouhkhongha prarthona, family prarthona chung bari nang ou. Jihudi rao le betha khe phlai ya bodei ma. Bodei khe chung pho personal wo chung prarthona khe phlai ma. Nouhkhong wo chung prarthona khe phlai ma, chini spiritual. Isor ni thing chung aisamo chini bsa rao no phnuhthai se. Chung prarthona khe Isor ni thing muhtoi krai ye kahmo ma rao chini bsa rao naithai se. Abo khe se snung nai brao pho. O, aini mma-mpha le asuh jora wo Kchusoyang Isor bai khe ye krunglai mle, asuh jora wo hamya onglai mle, maya chálai mle hingmo ma rao no pho chini bsa rao no pho phnuh ni nang ou. Bo joto personal nouhkhong wo prarthona, bo joto rao pho no chung khe ni nang ou. Khe mangthouh phi ya ro chung uaingsouhma, bo bsa le chung mma-mpha bai khe maimo ya, aro kchar wo Kchusoyang Isor tong ou. Adam le srai khe sa ou, Kchusoyang Isor nang khruhmo bai khe se ang bo bsa mai ou, are hing ye koi no mai phuh wo sa ou. Yar mi chung bsa palao ye tongmo ma le aini bsa thaoh ya, Kchusoyang Isor ni bsa no pho palao tong se. Yar mi se chung bari tikna nang ou. Chung le chini bsa no chung palao tongmo le aini bsa ya, Kchusoyang Isor ni bsa no pho palao ye tong se. Are mi Kchusoyang Isor no yaphaih ye, Kchusoyang Isor ni phaing no khathing ye, Kchusoyang Isor no asra la ye se chini bsa rao panda wo chung srabo ong ye chung bahchama se. Are mi sathaohmo kautma le tma hing se nai di, Jihudi rao le sasaoh ni bsa rao panda bsa jora wo jotno khe ye, bsa jora wo snam ye tuisa chung nuhkhouh ha. Isor ni kauthai no slaohkhouh ri ou, chári ou, ktuima, omo no practical wo phnuh ou. Bodei khe se Isor ni kauthai rao no brao le phrung ye tuisa ou. Kau hamya sa ya, kau hamya sa ya. Mami, mkhu ni slái le abo thanng yagnaima bai thoi yagnaima tuibi ou, are je brouh abo no hamya ye tuinai rao le chini mkhu ni kaukhlai sakhlaimo kauthai kahammo bai khe se chini bsa rao pho ham ye bahcha nai. Duari se mma-mpha le. Bodei khe se, Jihudi rao le brao le chrai phangsing se chraiha rao no phrungsa ye tori ye tuisa ou. Yar mi bo joto no chung uaingsouh na, chung phrungmung kaham ong khe se, aini bsa le pastor, evangelist, missionary, procharuk, deacon kaham, tuiphang kaham ong ye bahcha nai. Abo joto yagma le chung mma-mpha ni thing se tong ou. Bo se chini daito, chung uaingsouhma. Ami khakchangha nrao bchinai asa khe ou, tini chung salaimo, gothe bai chámo ni deing yo chung no bchi mai nai bai khe samo phramai nai Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni ong thou. Khakchangha.